اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. الأثر. قال بعض السلف: أول خطيئة كانت هي الحسد، وحسد إبليس آدم عليه السلام على رتبته، فأبى أن يسجد له، فحمله الحسد على المعصية. Jadi, taulang surah likot bacut. Bak hadis likot. ثلاث لا ينجو منهن أحد، الظن والطيرة والحسد. Bermula tiga perkara itu tidak lepas daripadanya tiga oleh seseorang. Salah satunya adalah dhan, buruk sangka, والطيرة, melihat kesialan, والحسد, dan dengki. وأحدثكم بالمخرج من ذلك, dan selagi aku bicarakan akan kamu atau aku tahdis akan kamu dengan jalan keluar daripada demikian. إذا ظننت فلا تحقق. إذا ظننت فلا تحقق. Kan majhul. Ya, apabila kamu berprasangka, فلا تحقق, maka jangan engkau pastikan, jangan engkau klarifikasi. Abaikan. Ya, nyang meunan, وإذا ظننت فلا تحقق. Apabila geutanyoe berprasangka, ya, bék taklarifikasi, bék tapastikan. Ya, kiban cit taabaikan mantong. Jangan taturuti, apalagi taklarifikasi dengan putra yang geutanyoe sangka. وإذا تطيرت فامض, dan apabila kamu melihat tanda-tanda sial, فامض, maka lanjutkan. Ya. Takalon na tanda-tanda sial, ya. Ya, nyan lanjutkan. Arti jih bék tapeureumeun nyan. Nyan kebiasaan ureuëng-ureuëng jahiliyah. Takalon na tanda-tanda nyan, teumasok meunyoe bak geutanyoe lagée tapeugah nyan, teungoh tajak ikoh lé mie. Ya, ikoh lé mie dari wie u uneuen, na ureuëng geucok nyan sebagai tanda-tanda sial, maka hana deuh jak lé. Nyoe jalan keluar jih peue? فامض, lanjutkan. Ya, bék sampai hana tateruskan aktivitas geutanyoe gara-gara takalon na tanda sial. وإذا حسدت فلا تبغ, dan apabila kamu dengki, maka janganlah kamu melampaui batas. Bék geutanyoe talakukan buah, sesuatu yang melampaui batas. Ka. Kemudian, yang kedua itu hadis lumboi 184. Hadis, "استعينوا على قضاء الحوائج بالكتمان." Tuntut tolong olehmu, minta tolong olehmu di atas tertunai segala hajat dengan menyembunyikan. Ya, ya. Jadi, taminta tolong, ya, tajadikan pembantu geutanyoe untuk tertunai, supaya tertunai hajat geutanyoe dengan menyembunyikan hajat geutanyoe yang ingin tatunaikan nyan bék iteupeue lé ureuëng laén. Ya, meunyoe uroe nyan tapeugah hajat geutanyoe yang sudah sampai nyan tasôk. Ya. Ya, nyoe surah jih. Ya, untuk tertunai hajat geutanyoe, taisti'an, taminta tolong dengan menyembunyikan. Ya, Mangat tertunai geutanyoe na hajat sesuatu. Supaya hajat nyan tertunai, ya, nyan tapeukheun beutasöm ilée. Pakon? Karena tiap-tiap orang yang mempunyai nikmat didengkikan. Ya, meusti tapeugah meunoe, geutanyoe na reuncana geutanyoe taneuk bloe, ya, moto meusti. Ya, nyan bék lé tapeugah-peugah ureuëng. Tanyoe taneuk bloe moto. Takot ikaleueng ju phon kon. Ya? Ya, jadi tasöm, söm nyan adalah salah satu daripada bantuan, ya, untuk bisa geutanyoe tertunai hajat. Karena meunyo jiteupeue, bagah that jiteupeue lé gob geutanyoe taneuk bloe moto, jipike, "Oh, ma na talok nyang jai that péng nyan." Ya, kiban cara nyang takaleueng bék trok hot geuh. Ya, jadi menyembunyikan hajat yang ingin ditunaikan, nyan adalah salah satu untuk tertunai hajat. Ya. Cuman, adapun wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, ya, nyan hadis. Adapun, wa amma bi ni'mati rabbika, dan adapun dengan nikmat Tuhanmu, fahaddits, maka bicarakan olehmu, peugah-peugah olehmu. Nyan pajan watée ka tertunai. Nyoe nyang geuyue som pajan, yoh gohlom tertunai hajat. Ya, jadi antara ista'inu ala qada'il hawaiji bil kitman dengan wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, nyan hana meunentang. Ya, nyang neuyue som lé Nabi sebelum hajat itu tertunai. Ya, karena meunyoe jiteupeue lé gob geutanyoe na hajat terhadap sesuatu, nyan dianggap geutanyoe ureuëng nyang mempunyai nikmat, maka tiap-tiap orang yang punya nikmat nyan akan didengkikan. Dalam ayat, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Geuyue tahdis nikmat nyan pajan? Watée ka lheueh tertunai. Ya, dan maksud dengan tahdis di sinan yaitu syukur nikmat. Ya, bisyukriha wa idhari asariha. Dengan mensyukurinya nikmat dan menampakkan bekasannya nikmat. Ya. Fayurghabu fima ladaihi minha. Maka digemarkan orang pada barang di sisinya seseorang pada nikmat. Ya, watée ka tasyukur, tapergunakan nikmat pada tempat tujuan, kemudian tapeulahé, ureuëng galak ikeue nikmat geutanyoe. Ya. Alheuh nyan, wa yahrusu ala ay yasdural mahawij anha, wa hadza huwa sirrul amri bit tahaddus biha. Ya. Jadi watée geutanyoe ka tapeulahé beukasan nikmat, meuteujih jih geutanyoe na nikmat harta. Tasyukur nikmat harta pun dengan tasadok, dengan berinfak kepada orang-orang yang berhak. Watée ka lahé meunan, ureuëng-ureuëng fakir, ureuëng-ureuëng miskin, ya, nyan akan didekati kepada geutanyoe untuk mendapatkan nikmat. Ya, meunan. Jadi hana menentang antara hadis dengan ayat. Ka. Nyan, peue kheun, tupat-tupat rai likot. Tanyoe nyang talakée bantu, teutap bak Allah, ya. Ya, cara talakée bantu bak Allah untuk tertunai hajat, termasuk sebab jih yaitu dengan tasöm. Ya, kon som nyan nyang membantu geutanyoe. Ya. Lagée deh peue kheun, "Wasta'inu bis sabri was salah," ya. Tuntut bantu olehmu dengan kesabaran dan dengan sembahyang. Lakée bantu bak soe? Bak Allah. Ya, dengan kesabaran di ateueh segala kesukaran. Ya, dan talakée bantu bak Allah dengan menunaikan sembahyang dan segala fardu-fardu yang lain, karena nyan adalah sesuatu yang berat. Ya. Jadi, lakée bantu bak Allah untuk sampai hajat geutanyoe deungon menyembunyikan. Arti jih peue? Watée geutanyoe taneuk lakukan, taneuk tunaikan saboh-saboh hajat nyan bék lé tapeugah-peugah. Tasöm ilée. Watée hajat nyan ka trok, nikmat nyan ka teujadi, nyan fahaddits. Ya, peugah-peugah. Maksud peugah-peugah peue? Kon tapeugah-peugah bak ureuëng, lôn ka lheueh peubloe meudo. Ha, peue nan teupeu, lôn ka lheueh peubloe lampôh. Kon nyan, kan? Ya, tahaddits inan, tahdits nikmat bisyukriha wa idhari asariha, dengan mensyukurinya nikmat dan dengan menampakkan bekasannya nikmat. Ya, geutanyoe na nikmat harta. Ya, tasyukur nikmat harta peue? Dengan tasadok, bersedekah. Ya, dengan berinfak, mempurnakan harta pada kebaikan. Nyan ka tasyukur nikmat dan ka deuh na beukasan bak geutanyoe nikmat. Lôn na keulebihan neubi lé Allah. Deungon jiteupeue lé gob peue? Deungon sabab tameuseudeukah. Nyan peulahé beukasan nikmat, nyan sama deungon ka tapeugah-peugah nikmat geutanyoe. Ya, sehingga ureuëng-ureuëng nyang butuh, ureuëng-ureuëng fakir, ureuëng miskin, ya, idekati geutanyoe tu. Ya, ureuëng-ureuëng na keupeurluan. Ya, watée ka ipeugah na keupeurluan, tasampaikan keupeurluan jih lah. Ya, nyan maksud tahdits nikmat. Wa ma bi ni'mati rabbika fahaddits, dan adapun dengan nikmat Tuhanmu, fahaddits, maka peugah-peugah olehmu. Kiban cara peugah? Deungon syukur, kon peugah ngon babah. Ya? Ya, syukur. Ya. Peue syukur? Mempergunakan nikmat pada tempat tujuan. Ya, jadi ngon buet. Nah, nyan peunampak beukasan nikmat. Nyan beureukan geutanyoe bajée bukah-bukah, ya, beuna lah. Bajée-bajée monja nyang hana bukah. Ya, kalau lé gob, oh, ka na peuningkatan. Ya, nah. Ka. Al-asar bermula ini itu segala asar. Ya, haba para sahabat dan tabi'in. Qala ba'du salaf, berkatalah sebahagian salaf, bermula awai-awai kejahatan yang adalah, yang ada ianya kejahatan, itu dianya kejahatan itu kedengkian yang didengki oleh iblis akan Adam alaihissalam di atas martabatnya Adam. Fa'aba, maka enggan ianya iblis akan bahwa sujud ianya iblis baginya Adam. Maka didorong akannya iblis oleh kedengkian alal maksiat, di ateueh maksiat. Jadi kejahatan pertama sekali yang terjadi, ya, adalah kedengkian yang dilakukan oleh iblis terhadap Nabi Adam. Peue nyang dengki lé iblis? Posisi Nabi Adam lebih mulia daripada iblis. Sehingga Allah Subhanahu wa Taala neupeurintah bak iblis untuk sujud keu Nabi Adam. Karena iblis dengki, maka han item sujud. Han item sujud nyan adalah maksiat yang pertama yang terjadi di dalam alam. Pakon terjadi maksiat yang pertama nyan? Ya, karena kedengkian. Ka. Wa hukiya anna Aun bin Abdillahi dakhala alal Fadl bin Muhallab. Wa kana yauma idzin ala wasitin. Dan dihikayahkan orang akan bahwa sungguh Aun bin Abdullah itu masuk ia di ateueh Fadal bin Muhallab, dan ada ianya Fadal bin Muhallab pada ketika itu, itu sabit di ateueh daerah Wasit. Jadi Aun bin Abdullah neutamong di ateueh Fadal bin Muhallab. Fadal bin Muhallab nyan adalah pemimpin di daerah Wasit. Faqala, "Inni uridu an a'idhaka bi syai'in." Maka berkata ianya Aun, "Sesungguhnya aku itu, aku bermaksud akan bahwa aku beri pelajaran, aku beri pelajaran akan engkau dengan sesuatu." Kheun Aun, lôn reuncana lôn keuneuk bi pelajaran bacut. Ya, tausiah keu droen bacut, naseuhat. Faqala, maka berkata ia Fadhal, "Wa ma huwa?" Dan bermula apa itu dianya pelajaran, putra pelajarannya. Qala, berkata ianya Aun, "Iyyaka wal kibra, takut olehmu dan akan takabur. Fa innahu awwalu dzambin asallaha bihi." Maka sesungguhnya takabur itu awal-awal dosa yang maksiat ianya seseorang akan Allah Subhanahu wa Taala dengannya dosa. Nyata baca majhul berarti ni, awwalu dzambin usiyallahu bihi. Awal-awal dosa yang dimaksiatkan akan Allah dengannya dosa. Yang tukang peubuet maksiat yaitu iblis. Summa qara'a, kemudian membaca ianya Aun bin Abdullah, "Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis." Dan ingat olehmu, wahai Muhammad, dan ketika kami katakan, dan ingat olehmu, wahai Muhammad, ketika kami katakan bagi para malaikat, Putra kamoe katakan, "Usjudu li Adama," sujudlah kamu bagi Adam. Fasajadu, maka sujudlah mereka itu malaikat, kecuali yang tidak sujud iblis. Al-ayah, baca olehmu akan ayat. Nyan nasihat yang pertama. Wa iyyaka wal hirsa, dan takut olehmu dan akan kerakusan. Fa innahu akhraja Adama minal jannah. Karena sesungguhnya kerakusan itu mengeluarkan ia akan Adam daripada syurga. Amkanahullahu subhanahu min jannatin arduhas samawati wal ardu. Yang telah neupeuteutap akan dianya Adam oleh Allah Subhanahu wa Taala daripada syurga, bermula luasnya syurga itu segala langit dan bumi. Ya'kulu minha, yang makan ianya Adam daripadanya syurga, illa syajaratan wahidatan, kecuali pohon yang satu. Nahahullahu anha, yang melarang akannya Adam oleh Allah daripadanya pohon. Fa'akala minha, maka makan ianya Adam daripadanya pohon. Fa'akhrajahullahu ta'ala minha, maka mengeluarkan akannya Adam oleh Allah Ta'ala daripadanya syurga. Ya, yang kedua, kheun Aun bin Abdullah bak Fadal bin Muhallab, beuyo gata terhadap rakus. Karena yang peuteubiet Adam daripada syurga adalah sifat kerakusan. Allah Subhanahu wa Taala ka neupeuteutap, ya, Nabi Adam di dalam syurga, yang luwah syurga langit dan bumoe. Dipersilahkan kepada Nabi Adam untuk makan apa saja yang ada dalam syurga, kecuali pohon yang satu. Ya, ya'kulu minha, nyan jeuet pajoh dumpeue nyang na lam syurga nyan, kecuali nyang jeuet pajoh sipue sagai, boh kayée. Ya, pohon yang satu makna jih boh daripada kayée nyan. Nyan larang lé Allah Taala. Até dudoe Nabi Adam neupajoh, ya, boh kayée nyan. Gara-gara neupajoh boh kayée nyan, maka Allah Subhanahu wa Taala neupeuteubiet Nabi Adam daripada syurga. Summa qara'a, kemudian membaca ianya Aun, "Ihbitu minha, turunlah kamu daripadanya syurga." Perintah lé Allah Taala bak Nabi Adam untuk treun daripada syurga. Ya, geupeugah lam tafsir, pakon jamak? Karena geukalon kepada zuriat-zuriat Nabi Adam. Ya? Ya, ihbitu, turunlah kamu semuanya daripada syurga. Ila akhiril ayat, hingga akhir ayat. Ya. Wa iyyaka wal hasada, dan takut olehmu dan akan kedengkian. Yang keulhée, beuyo droeneuh, wahai Fadal bin Muhallab, terhadap kedengkian. Fa innama qatala ibnu Adama akhahu hina hasadahu. Maka hanya saja membunuh oleh anak Adam akan saudaranya ketika dengki ianya anak Adam akannya saudara. Ya, beuyo droeneuh terhadap kedengkian. Karena pembunuhan yang dilakukan oleh anak Adam terhadap saudaranya, nyan di saat kedengkian itu bangkit. Ya, antara Habil dan Qabil terjadi pembunuhan. Pakon? Karena na sifeuet dengki. Summa qara'a, kemudian membaca ianya Aun bin Abdullah, "Watlu 'alaihim naba'a ibnai Adama bil haq," dan bacakan olehmu, hai Muhammad, di atas mereka itu akan berita dua droe aneuk Adam, bil haqqi, dengan sebenarnya, yaitu cerita Habil dan Qabil. Ya. Yang membunuh seorang, tukar-tukar tapi dia. Qabil yang membunuh. Qabil yang membunuh Habil. Ya. "Watlu 'alaihim naba'a ibnai Adama bil haqqi id qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar." Ya. Bandua droe ureuëng nyoe, Habil dan Qabil, geupeurintahkan untuk berkurban. Teuh yai pajoh lé apui, nyan tanda, peue kheun makbul. Nyang hana ipajoh lé apui, hana makbul. Ternyata yai pajoh lé apui adalah kepunyaan kurban Habil. Ya, maka lé Qabil nyoe dengki. Ya. Akhir jih terjadi sampai kepada pembunuhan. "Wa idza dzukira ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa amsik." "Wa idza dzukira ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa amsik." Dan apabila disebutkan akan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka tahan olehmu. Ya, untuk tahan nyan tahan lidah. Até na ureuëng meuceukeut, disebutkan para sahabat Rasulullah tahan lidah daripada mengatakan sesuatu yang tidak layak dengan sahabat. Theun lidah. "Wa idza dzukiral qadaru faskut," dan apabila disebutkan akan qadar, akan takdir, faskut, maka diam olehmu. Ya, até ka dipeukheun dibicarakan takdir Allah, qadarullah, diam. Ya, bék andai-andai, apalagi, ya, peukheun menentang takdir. Iem. "Wa idza dzukiratin nujumu faskut," dan apabila disebutkan bintang gemintang, faskut, maka diam olehmu. Apabila ureuëng berbicara tentang bintang, tentang ramalan-ramalan, diam, bék tamboh. Ya. Nyan naseuhat nyang neubi lé Aun bin Abdullah terhadap pemimpin di daerah Wasit, yaitu Fadal bin Muhallab. Wa qala Bakar bin Abdullah, dan berkatalah Bakar bin Abdullah, "Kana rajulun yaghsha ba'dal muluk, fayaqumu bihidzail malik, fayaqulu ahsin ilal muhsini bi ihsanihi, fa innal musi'a sayakfikahu isa'atuhu." Dan berkatalah Bakar bin Abdullah, adalah seorang laki-laki itu mengunjung ia akan sebahagian raja-raja. Maka berdiri ianya laki-laki di hadapan raja. Fayaqulu, maka berkata ia laki-laki, "Ahsin, berbuat baiklah kamu kepada orang yang berbuat baik dengan sebab perbuatan baiknya si muhsin. Fa innal musi'a, maka sesungguhnya orang yang berbuat jahat itu selagi dipadai akan engkau, akan dianya orang yang berbuat jahat, oleh kejahatannya orang yang berbuat jahat." Jadi sidroe ureuëng geujak bak sidroe raja. Teutrok bak raja geukheun, "Ahsin ilal muhsin bi ihsani." Berbuat baiklah kamu kepada orang yang berbuat baik dengan sebab perbuatan baiknya. Bila na ureuëng nyang berbuat baik keu droeneuh, nyan droen berbuat baik, berbalas dengan, membalas dengan kebaikan. Fa innal musi'a, maka sesungguhnya orang yang berbuat jahat itu selagi dipadai akan engkau, akan yang orang yang berbuat jahat, oleh kejahatannya. Ureuëng nyang berbuat jahat nyan bék neubalah dengan kejahatan. Ureuëng nyang berbuat jahat nyan meumada mantong dengan kejahatan droe. Ya, meunyoe ureuëng ipeubuet buet gét keu droeneuh, nyan balah keubaikan nyan keu jih. Meunyoe ureuëng ipeubuet buet brok keu droeneuh, nyan bék balah deungon keuburukan. Nyan ureuëng nyan akan dirasakan akibat daripada keuburukan droe. Nyan kheun, ya, laki-laki tersebut. Fahasadahu rajulun ala dzalikal maqam wal kalami, maka didengki akan dianya rajul oleh seorang laki-laki di atas demikian posisi dan kalam. Gara-gara nyan nyang ureuëng rajul bunoe geujak u hadapan raja geupeugah haba nyan, na ureuëng laén, na ureuëng agam laén nyang iri keupada gobnyan. Fasa'a bihi ilal malik, maka memfitnah ianya seorang laki-laki dengannya rajul kepada raja. Nyoe ureuëng agam nyoe geufitnah teuk rajul bunoe. Faqala, maka berkata ianya laki-laki, "Inna hadzal ladzi yaqumu bihidzaika wa yaqulu ma yaqulu za'ama annal malika abkharu." Nah. Sesungguhnya ini alladzi yang berdiri ia di hadapan engkau dan berkata ia akan barang yang berkata ianya, si ini, itu mendakwa ia akan bahwa sungguh raja itu sangat busuk bau mulut. Ya, abkharu. Ya, peue kheun khét that bèe babah. Ya, kheun ureuëng agam bunoe bak raja. Nyan ureuëng-ureuëng nyang keunan ureuëng agam tuan raja nyang dong ikeue droe nyang geupeugah-peugah geunaseuhat droe sabe nyan ahsin ilal muhsin. Nyang geupeugah gobnyan, geudakwa gobnyan bahwa droeneuh khét that bèe leupah na. Babah droeneuh khét that bèe. Faqala lahul malik, maka berkata baginya laki-laki oleh raja, "Wa kaifa yasihu dzalika indi, bagaimana sahlah demikian di sisiku?" Ya, pane na beutôi droe peugah. Kiban cara nyang beulông patéh droe peugah nyan. Nyan keu raja. Qala, berkata yang laki-laki, "Tad'uhu ilaika." Engkau panggil akan dianya rajul kepada engkau. Fa innahu idza dana minka wada'a yadahu ala anfihi. Maka sesungguhnya rajul, apabila dekat ia rajul daripada engkau, niscaya meletakkan ia akan tangannya di atas hidungnya. Li'alla yasyumma rihal bakhri, supaya bahwa tidak mencium ia akan bau busuk mulut. Ya, meuhan patéh meunoe raja, neucihôi sigoe ureuëng nyan bak droe. Ya, neucihôi sigoe, watée ka toe ngon droeneuh, neucieu. Nyoe itôb idong. Nyan itôb idong teuka toe ngon droeneuh, mangat bék icôm bhée khém leupah droeneuh. Nyan bah. Faqala lahu insarif hatta andura. Maka berkata yang raja baginya laki-laki, "Berpalinglah kamu hatta andura, sehingga aku berpikir." Ya, oh ka jeuet na. Ya, nyoe teupike-pike lé. Ya, keu raja. Fa kharaja min indil malik. Maka keluar ianya laki-laki daripada sisi raja. Ya, beudôh ureuëng agam nyan, woe treuk. Fada'a rajulu ila manzilihi, maka mengundang ianya laki-laki akan rajul tadi ke rumahnya laki-laki. Undang treuk u rumoh. Ya, fa at'amahu ta'aman fihi saumun, maka memberi makan ianya laki-laki akan ia rajul akan makanan yang di dalamnya makanan itu bawang putih. Ya, trok watée ka geuteubiet bak sampéng raja nyan geumalat laju. Ya. Ya, geuundanglah, ya, peunaseuhat raja bunoe. Ya, langkah u rumoh. Ya, treuk na acara khanduri thon bacut, mah na lôn meurayeuk droe mantong. Ya, treuk teucok beureukat. Trok keudeh u rumoh, geuhidang makanan. Ya, di dalam makanan nyan cukup jai geuboh bawang putéh. Man bawang putéh pun nyang bhée. Ya? Jingkat ideh ureuëng péh bawang putéh, kamu, keunoe kamu ri bhée meuhom. Ya. Fa kharaja rajulu min indihi, maka keluarlah rajul daripada sisinya laki-laki. Wa qama bihiza'il malik, dan berdiri ianya rajul di hadapan raja. Ala adatihi, di atas kebiasaannya. Nyan lheueh jak bak khanduri nyan. Nya, beudôh teubiet lom keudeh bak raja, dong ikeue raja, lagée biasa. Faqala, maka berkata ianya rajul, "Ahsin ilal muhsin bi ihsanihi, fa innal musi'a sayakfikahu isa'atuhu." Ya, lagée biasa kan, berbuat baiklah kamu kepada orang yang berbuat baik dengan sebab kebaikannya. Ha, karena sesungguhnya orang yang berbuat jahat itu selagi meumada akan engkau, akan yang orang berbuat jahat oleh kejahatannya. Ya, nya fai tengok dikrek. Ya, kan? Kebaikan dibalas dengan kebaikan, kejahatan jangan dibalas dengan kejahatan. Karena kejahatan yang dilakukan oleh seseorang itu akan menjadi malapetaka terhadap dirinya. Ka meumada ngon buet brok droe mantong, hana payah tabalah lé geutanyoe lé. Ya. Lheueh geudong keu raja, keu biasa keu nyan. Ya, naseuhat that keu raja. Faqala lahul malik, maka berkata baginya rajul oleh raja, "Adni." Ya. Ya, atau idni minni. Dekat olehmu daripadaku. Geuhôi lé raja, putoe lom keunoe bacut. Fadana minhu, maka mendekatnya rajul daripada raja. Geuputoe tu. Ya, bunoe ka geudong ikeue. Geuhôi raja, keunoe lom. Geujak nyan rajul nyan. Até katoe keunan ngon raja, fawada'a yadahu ala fihi makhafatan ay yashummal maliku minhu raihatas saum. Maka meletakkan ianya rajul akan tangannya di atas mulutnya, karena takut bahwa mencium oleh raja daripadanya rajul akan bau bawang putih. Ya. Watée katoe ngon raja, geutôb ju idong. Pakon geutôb idong? Sabab gobnyan ban lheueh pajoh makanan nyang meubawang putéh bunoe. Ya, gobnyan takot mubée bak raja. Faqalal malik fi nafsih, maka berkatalah raja di dalam hatinya, "Ma ara fulanan illa qad sadaqa." Tidak aku lihat akan si pulan kecuali sungguh benar ia. Ka beutôi lagée si jih peugah. Ha, nyoe itôb bak idong, ih, ngat bék mubée lafah lôn, ka beutôi juga. Qala, berkata ianya Bakar bin Abdullah. Ha, perawi bunoe. Wa kanal maliku la yaktubu bi khatihi illa bi jaizatin awsalahu. Dan adalah raja itu tidak menulis ianya raja dengan tangannya raja, dengan tulisannya raja, kecuali dengan sebuah pemberian yang menyampaikan ianya raja akan dianya seseorang. Ya, atau yang menyambung ianya raja akan dianya seseorang. Fakataba lahu kitaban bi khatihi, maka menulis ianya raja baginya rajul akan satu surat dengan tulisannya raja. Ila amilin, kepada seorang pegawai daripada segala pegawainya raja. Ya, jadi adat raja nyan nyang ka u likot, meunyoe na saboh pemberian nyang ingin geupeutrok kepada sidroe ureuëng, nyan geutuléh surat ngon jaroe raja nyan, ngon jaroe droe geuh. Ya, nyoe geuneuk bi hadiah keu teungku pulan. Nyan geupeugét surat. Ya, geutuléh ngon tulésan tangan, geujok bak peugawée. Peue teuma geutuléh lam surat, "Idza ataka hamilu kitabi hadza fazbahhu waslakhhu wahsya jildahu tibnan wab'as bihi ilayya." Apabila datang akan engkau oleh pembawa suratku ini, maka sembelih olehmu akan dianya pembawa, dan kupaskan olehmu akan dianya pembawa, kupaskan kulitnya akan dianya pembawa surat, wahsya, dan isi olehmu akan kulitnya akan jerami. Wab'as bihi ilayya, dan kirim olehmu dengannya kepadaku. Ya, tu surat. Nyoe apabila trok ureuëng nyoe geujak jok surat bak droe, cok ureuëng nyoe sie. Cok kulét pluek. Lheueh nyan cok jumpung pasoe lam kulét nyan, kirém keunoe bak lôn. Fa akhadzal kitaba, maka mengambil ianya rajul akan kitab. Wa kharaja, dan keluar ianya rajul. Geucok kitab nyan, geuteubiet jih nyan dari istana raja. Falaqiyahur rajulul ladzi sa'a bihi, maka menjumpai akan dia rajul oleh laki-laki alladzi yang memfitnah ia laki-laki dengan ia rajul. Watée geuhnyan geuteubiet istana, meurumpok ngon ureuëng agam dengki jih bunoe nyang fitnah geuhnyan. Ya. Faqala, "Ma hadzal kitab?" Maka berkata yang laki-laki, "Ma hadzal kitab?" Bermula apa ini surat? Ditanya, "Apa suratnya?" Qala, "Khattal maliku li bisilatin." Menulis oleh raja bagiku dengan satu hadiah. Ha. Nyoe surat geuduek raja keu lôn, dengan, peue kheun, dengan saboh hadiah. Faqala, "Habhu li." Maka berkata yang laki-laki, "Berikan olehmu akan dianya surat bagiku." Neubi keu lôn di suratnya. Faqala, "Huwa lak." Maka berkata ia rajul, "Dianya surat itu bagi engkau." Gobnyan pih hana penting meunoe deh. Neubi keudeh, neubi keu lôn keudeh surat nyan. Kheun nyan bocok empat. Nya, ka geucok surat keu nyan. Ya? Fa akhadhahu, maka mengambil yang laki-laki akan yang surat, wa madha bihi, dan berlalu yang laki-laki dengan surat, berjalan yang laki-laki dengan yang surat, ilal amil, kepada pegawainya raja. Ya, jak teucok surat nyan, jak keudeh. Geupike gobnyan, nyang lam surat nyan geupeurintah lé raja bak peugawai bunoe untuk jok moto keu ureuëng mé surat. Ya, kan? Bék jok keu ureuëng jih, bah jok keu gobnyan, ka geuleupah surat gobnyan. Ka keuh. Faqala al-amilu, maka berkatalah pegawai, "Fi kitabika an azbahaka wa aslakhaka," di dalam suratmu bahwa aku sembelih akan engkau dan aku kupas akan engkau. Meutuléh lam surat nyoe geupeurintah lé raja lôn sie kah, lé nyan kulét kah geuyue pluek lé raja. Qala, berkata ianya laki-laki, "Innal kitab laisa huwa li." Sesungguhnya ini kitab itu bukanlah dia kitab itu bagiku. Nyoe surat nyoe kon keu lôn nyoe. Surat nyoe keu gob. Fallah, fallah fi amri, maka bermula Allah, bermula Allah itu pada urusanku, hatta turaji'al malika, sehingga engkau klarifikasi akan raja. Murajaah keudeh bak raja deh. Nya, nyoe Allah nyang teupeue urusan nyoe, nyoe urusan lôn nyoe Allah nyang teupeue, nya. Dek jeuet droe nak murajaah lé keudeh bak raja. Nya, cit hana patéh cit tanyong keudeh bak raja. Faqala, maka berkata yang pegawai, "Laisa li kitabil malik murajaatun." Ya, tidak adalah bagi surat raja itu mengklarifikasi. Hana klarifikasi nyoe, klarifikasi jih hana lé. Hana murajaah. Asai surat raja trok bak lôn lagée asoe surat lagée nyang peurintah. Fadzabahahu. Maka menyembelih ianya akan yang laki-laki, wasalakhahu, dan mengupas ia akan yang laki-laki. Ya? Nah. Wa hasya jildahu tibnan, dan mengisi ianya pegawai akan kulitnya laki-laki akan jerami. Wa ba'atha bihi, dan mengirimnya laki-laki dengannya kulit. Ya, lheueh geupeurintah gobnyan hanjeuet meulanggeh ngon raja. Ya, cok jumpung pasoe lam kulét, ka peunoh, kirém keudeh keu raja. Summa adar rajulu ilal malik, kemudian kembalilah rajul kepada raja. Ya, ureuëng nasihat raja ka geuhisab asoe gobnyan. Ya, ka adatihi, seperti kebiasaannya rajul. Dong ikeue raja, nasihat raja, ahsin ilal muhsin, bi ihsanihi hingga akhirnya. Wa qala misla qaulihi, dan berkata ia rajul akan umpama katanya rajul, lagée nyang ka na beureukat. Fa ajabal maliku, maka heranlah raja. Hireuen raja. Peue ka udeb lom? Ha, kan? Ya, peue burông nyoe? Hai jih kon ka trok bunoe keu raja. Ya, kulét nyang ka ipasoe jumpung. Hireuen raja. Wa qala, "Ma fa'alal kitabu?" Bermula apa yang diperbuat oleh kitab? Geutanyong raja, "Kiban cerita surat nyang lôn jok uroe nyan?" Faqala, maka berkata ianya rajul, "Laqiyani fulanun," dijumpai akan aku oleh si fulan. Fastauhabahu, maka minta ianya si fulan, maka tuntut hibah ianya si fulan akan ianya kitab daripadaku. Fawahabtuhu, maka aku hibah akan dianya kitab bagi nyan si pulan. Watée meurumpok lôn teubiet inoe raja, meurumpok ngon si pulan jih, ilakée keu jih nyan surat nyan. Ilôn pih hana masalah sapeue, ambiek kon péng surat ilakée, lôn jok ju. Nah, faqala lahul malik, maka berkata bagi nyan rajul oleh raja, "Innahu dzakara li annaka taz'amu anni abqaru." Sesungguhnya si pulan itu mengatakan ia si pulan, menyebut ianya si pulan bagiku akan bahwa sungguh engkau itu engkau dakwa akan bahwa sungguh aku itu yang sangat busuk bau mulut. Nah, ipeugah lé si pulan jih bak lôn, ikah kapeugah lé kah lôn kheb that bée babah. Nya, ipeugah lé jih. Qala, berkata ia rajul, "Ma qultu dzalik." Tidak aku katakan demikian, lôn tuan raja hana lôn peugah lagée nyan. Qala, berkata ia raja, "Falima wada'ta yadaka ala fika?" Maka kenapa engkau letakkan akan tangan engkau di atas mulut engkau? Man pakon até lôn yue putôh ngon lôn katôb babah, katôb idôk? Qala li annahu at'amani ta'aman fihi saumun. Karena sesungguhnya si pulan itu memberi makan ia akan daku akan sebuah makanan yang sabit lamnya makanan itu bawang putih. Fakarihtu an tasyummahu, maka aku benci akan bahwa engkau cium akan dianya bau mulut, atau akan dianya bawang putih. Ya, watée lôn teubiet inoe nyan raja, ihôi lé si pulan, iundang si pulan u rumoh, ipeugah ka ureueng thon. Keucok beureukat, hana meurayeuk lôn tok, ibi makanan. Makanan nyan cukôp jai bawang putéh. Lôn tôb babah watée tông raja, takot mubée babah lôn bak raja. Ya, karena ya lôn keu mubée babah lôn bak raja, maka lôn tôb. Qala sadaqta, berkata ia raja, "Sadaqta, benarlah kamu. Irji' ila makanika, kembalilah kamu kepada tempatmu." Nya, ka beutôi, nya meunan woe biasa kita. Faqad kafal musi'a isa'atuhu. Maka sungguh dipadai akan orang yang berbuat jahat oleh kejahatannya. Ya, nyan keu bukti, ya. Ya, ureueng dengki nyan, nyoe keu ureueng Aceh kiban? Dengki khianat meuwoe laknat ateueh droe. Ya, kan? Nyan makna sayakfikahu isa'atuhu. Ya, ureueng nyang khianat keu geutanyoe, nyan hana payah tabalah ngon khianat. Laknat deungon sabab khianat nyan akan woe ateueh droe. Nyan ban. Nyoe pat ceuritanya rupanya. Karena tadeungoe-deungoe jameun teuh buet. Cerita si bawang putéh kheun, cerita bawang putéh kheun ureueng awai. Tapi na lheueh na cerita bawang putéh ngon bawang mirah. Lheueh na sinetron pih. Nyang geupeugah-peugah lé ureueng peurato-peurato jameun nyoe kan. Cerita bawang putéh. Wa qala Ibnu Sirina rahimahullah, "Ma hasadtu ahadan ala syai'in min amri dunya. Li'annahu in kana min ahlil jannah, fa kaifa ahsuduhu ala dunya? Wa hiya haqiratun fil jannah. Wa in kana min ahlin nari, fa kaifa ahsuduhu ala amri dunya, wa huwa yasiru ilan nari." Berkatalah Ibnu Sirin, semoga memberi rahmat akan Ibnu Sirin oleh Allah. Putra neukheun Ibnu Sirin, "Ma hasadtu ahadan, tidak aku dengki akan seseorang di atas sesuatu daripada perkara dunia." Lôn meusidroe ureueng hana lôn dengki gara-gara urusan dunia. Pakon? Li'annahu, karena sesungguhnya hal wa syan, jika ada ianya seseorang itu daripada ahli syurga, fa kaifa ahsuduhu, maka bagaimana aku dengki akannya seseorang, Karena dunia. Wahya haqiratun fil jannah, padahal dia, dunia itu sangat hina di dalam syurga. Alasan Ibnu Sirin meunoe, seandai jih ureuëng nyang lôn dengki nyan asoe syurga, pakiban mungken lôn jak dengki keu gobnyan gara-gara harta benda dunia? Sedangkan harta benda dunia sangatlah hina di dalam syurga. Hana yum sagai-sagai, peue tadengki deungon sesuatu nyang hana harga. Nya. Wa in kana min ahlin nar, dan jika adanya seseorang itu daripada ahli neraka, fa kaifa ahsuduhu, maka bagaimana mungkin aku dengki akannya seseorang di atas perkara dunia? Wa huwa yasiru ilan nar, padahal dia seseorang itu kembali ia kepada neraka. Meuseu teukeudi ureuëng nyan ahli neraka, kiban mungken lôn jak dengki keupada gobnyan gara-gara harta benda dunia, padahai ujong-ujong gobnyan keu neraka keudeh. Meunyoe gobnyan asoe syurga, meunyoe lôn dengki keu gobnyan gara-gara urusan dunia, sedangkan ureuëng nyan tamong lam asoe syurga, sama dengan lôn kon lôn dengki gara-gara sesuatu yang tidak punya harga. Lôn iri keu gob deungon sesuatu nyang hana harga. Meunyoe ureuëng nyan asoe neuraka, lôn dengki keu gobnyan gara-gara harta benda donya gobnyan, sama deungon lôn dengki keupada sesuatu nyang menyebabkan masuk neuraka. Pane mungken meunan? Kiban cara nyoe jih ka itamong neuraka, nyoe buet jih tamong neuraka, beudroe ko. Ka hana mungken? Ya. Maknanya, meunyoe ureuëng nyan tamong syurga, donya nyoe adalah sesuatu nyang sangat hina. Lagée ureuëng beungéh keu ureuëng jai that ilmu. Ban cara nyang jai that ka ilmu, nyang nyoe hanjeuet nyang jai ilmu, beutanyoe jai ilmu, beutôi kan? Ya, ka hana mungken di meunan. Nah, nyan até geuingat meunan lé Ibnu Sirin, hana teujadi dengki keu ureuëng laén. Sedangkan hamba Allah Taala nyoe dua macam. Kalau bukan ahli syurga, pasti ahli neraka. Sebab dengki amrud dunia, perkara dunia. Perkara dunia, harta benda dunia dibandingkan kepada ahli syurga, nyan adalah hakirah, sangat hina. Artinya, perkara dunia dibandingkan kepada ahli neraka, sama dengan itu adalah sarana menuju kepada neraka. Kedua-duanya hana layak untuk tadengki. Ya, kiban mungken tairi kepada sesuatu yang sangat hina, dan pane mungken geutanyoe tairi terhadap sesuatu yang menyebabkan seseorang itu masuk neraka. Ya, nyang gara-gara nyan Ibnu Sirin hana gobnyan dengki keu gob meulimong. Ya, peue nyang miliki lé gob, ya, silahkan. Putra na nikmat keu gob, silahkan, itu pemberian Allah. Ya, hana meudaleh gobnyan. Karena ujong jih dua ho. Kalau bukan syurga, pasti neraka. Ya, nah. Nyan taingat lé geutanyoe meunan. Adak han gadôh kan? Padub. Beutôi kan? Adak han gadôh dengki, padub-padub ilée phon ka jeuet. Gudam teungoh taduek meu'en dikeue gob. Ingat juga tadi. Ya, peue tapeumeu'en droe tadi. Kan? Ya. Kan gampông, eh? Kaji, ya. Wallahu a'lam bissawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu